Sarah Owen, dwi'n uwch nyrs yn sbesialeiddio yn Quality and Safety yn Felindra Cancer Centre. Yn rôl fi, dwi'n hyd yn edrych yn ffyrdd i wella profiad a wella gwasanaethau mae cleifion yn cael pan nhw'n dod trwy drysau Felindra. Da ni sbesialeiddio mewn trin cancer, felly radiotherapy, chemotherapy ac immunotherapy. Da ni hefyd yn edrych ar ôl y cleifion sydd yn sal oherwydd yr triniaeth da ni wedi roed iddyn nhw, felly y side effects o radiotherapy neu o'r chemotherapy. Gynnon ni tîm mawr o doctors, nurses, physios, OTs, radiotherapists sydd yn edrych ar ôl cleifion hefo cancer. Yr adborth da ni'n cael gen cleifion sydd wedi cael triniaeth yma ydy fod y staff i gyd mor hyfryd, mor garedig ac yn rili gwybod eu stwff ac maen nhw'n mynd ym milltir ychwanegol. Mae'r staff i gyd yma yn gwneud popeth i edrych ar ôl y cleifion a i wneud profiad y cleifion yn well. Fedwerydd y Chwefror yw Diwrnod Cancer y Byd a'r thema blwyddyn yma yw cau y bwlch. Mae hyn yn rhywbeth pwysig iawn i ni yma yn Felindra. Enwedig gan fod cleifion ni yn dod ar hyd De Ddwyrain Cymru. A da ni eisiau sicrhau fod pob claf yn cael yr un triniaeth, yr un profiad lle bynnag maen nhw yn De Ddwyrain Cymru.